Төрөбүт төрүт буордарын, диэлерин уаттарын, аймак биле дьоннорун хаалларын, ине дойду көмүскелигер, Нюрбатагы иккис государственный колхозунай театртан фронга барбыт уолан уолаттарбыт ааттарын кен тутта ааттыыбыт. Мен уйдуну көмүскө устаппын. Лабашев Петр Гаврильевич. Тыһынча 900 хетти сылга чаппандага төрөбүтэ. Комсомол чилене. Колхозунай театрга администраторынан реквизитор бутафорунан үлелебите. Армияга тыһынча 904-12 хыллаакка от ыйын 6 күнүгер ыңырыллыбыта. 193 гвардейская стрелковой полкага топографтабыта. Младший сержант Петр Лабашев Гыраханнык баахыран Витебской областка госпитальга киирен тыһынча 904 сыллаакка олуньа ый 4 күнүгер өлбүтэ. Белоруссия Витебской облаһын Леознинской районугар Хатемля селениетигер көмүллүбүтэ. Петр Лабашев саңаһыгар суруйбут суругуттан. Күндүтүк саныр саңаһым Паша. Көрсүһэн турар курдук ити дораба. Мен үчүгайды хылжабын, Воронеж облаһыгар өстөөгө кытта кыргыһа сылжабыт. Бие хонтан тахса криһи билен туттубут. Өстөөгө ыаракан орудияннан ытыалыыбыт 10-19 километр ыраак сылжан. Онон сери ыаракан бухутун ити-итин улаханны гамсая ликбит. Өлөр декки хана хуок. Аны сайын кыайыны кытта төннөр балагалаакпыт. Тиетейен суруйдум, тыыннаакпын биллерээри. Тыыннаак тен табарыстар бар кепсээр. Бирге хылжак табарыхым бир дойдулаагым Матвеев Михаил корула учуутала. Кинилиин курук бирге коонньоһон утуябыт. Доготторбут туһунан кепсетен санаабытын таркатабыт. Дойдубуттан сура гыла ликпин. Дойду сонунун истиякка бага улакан. Олу сактабын. Че бүттүм бырастыыларын тиетел улакан түң таң быһы. Эһиге уолгут Петр Лабашев. 90 хүрбе 9 күнэ тыһынча 904 сыл. Сивцев Гаврил Иванович, мәңе қаңаластан төрүттәк. Артыс. Сериге тыһынча 904-12 сыл атыржағайын маңнайғы күнігер ыңырылыбыта. Сержант Гаврил Иванович Сивцев тыһынча 904 сыллааққа кулун тутарыйга сери қонутугар оқтубыта. Қадны көміллүбіте биллибет. Константинов Николай Христофорович. Бүлүттен төрүттәк. Артыс. Нюрба военный комиссариатының ырытынан сериге тыһынча 904-12 сыл атыржағайын маңнайғы күнігер барбыта. Рядовой Константинов тыһынча 904 сыллааққа кулун тутарый 3 күнігер сери толоонугар өлбүтэ. Қанна көмүллүбүтэ биллибет. Федоров Константин Алексеевич, мәңе қаңаластан төрүттәк. Артыс. Сериге тыһынча 904-12 сыллааққа атыржағайын сүүрбағыз күнігер ыңырылдан барбыта. Тыһынча 904 сыл 5 ыйыгар сырдык тыына быстыбыта. Қанна көмүллүбүтэ биллибет. Семенов Петр Михайлович, амматтан төрүттәк. Артыс. Оттақ сериге тыһынча 904-12 сыл 5 ыйын сүүрбалта күнігер ыңырыллыбыта. Дойдутугар төннөн келен ыалжан өлбүтэ. Босиков Николай Николаевич, амматтан төрүттәк. Артыс. Сериге тыһынча 904-12 сыллааққа атыржағайын сүүрбек кис күнігер барбыта. 330 нөмердәк военный частка сулус балабыта. Николай Босиков
Тыһынча 904 сыллааққа мус устарыйка сырдык тыына быстыбыта. Иркутскай обалас Усольскай районугар Мальта ден бөхөлекке көмүллен сытар. Горбатов Серафим Егорович, Нюрбаула, артист. Оттақ сериге тыһынча 904 сыллааққа 5 ыйын хүрбалта күнүгер барбыта. Радис Горбатов тыһынча 904 сыллааққа кулун тутар сүүрбе бир күнүгер сери толоонугар октубута. Новгородскай облас Старорусскай районун Барки деревнетигер көмүллен сытар. Канаев Николай Александрович, театр артыга, Нюрбаула, тыһынча 916 сыллааққа төрөбүте. Сериге тыһынча 904 сыллааққа ыңырылдыбыта. 4 сылыбыха моста тутар батальонга сулус балабыта. Ол кемге вадалас седег идетин бахылан ыарақан кутталлаақ сорудақтары толорора. Сери силлете кинини Котугу Кавкаһынан, Украинаннан, Белоруссияннан, Польшаннан эргиппите. Сери кыйыннан түмүктенмитин эл бага истибите. Тыһынча 904 агыс сыл кулун тутаруан 5 күнүгер демобилизацияланмыта. Дойдутугар эргиллен келен бочуаттаах синняланга таксыр дери районнагы Союз печать начальнигынан үлелебите. Николай Александрович ага дойду серитин 2 степеннәг орденынан за оборону Кавказа, за победу над Германией, за взятие Берлина, за освобождение Варшавы метеллеринен наградаланмыта. Корнилов Роман Романович, Өлөкмө районун 2 нөрүктәйин эхилегер тыһынча 910 сыллааққа төрөбүте. 2 колкоһунай театр режиссера. 36 армия 7 дивизиятын 112 стрелковай полкатыгар сулус балабыта. Офицер званиялақ дойдутугар эргиллибите. Уоттаах сери бүтэхек сылларыгар ыңырылдан барбыт Владимир Торохов, Петр Фомин, Япония милитаристической серитигер кыттан дойдуларыгар төннөн арас кемнерге Нюрбатагы государственный көһө сылжар драматической театрыгар үлеләбиттере. Киһи аймак историятыгар самай улақан сертибеләк, онна алжатыылаак сериге биһиги дойдубут норуаттара сүнкен кыйын иситиспиттере. Ырас қалланнақ, жоллоқ, эйеләг олоқпут туһугар оқсуспут, сырдык тыыннарын толу куурбут, корсун бойуттар быт албан аттара, үйелерге аттана туруақтара.